Gudden Owend, ech begréissen Iech ganz häerzlech fir déi éischte Kéier adr TV. Mir hunn eis virgeholl an Zukunft all Mount adr TV ze diffuséieren, opzehuelen. Et gëtt all Mount opgeholl op enger anerer Plaz. Mir sinn dës Kéier fir d'Première un sech vun der. Merci Jemp, datt mer hunn dierfen hei eropper kommen fir d'Première vun eiser Sendung. Ech begréissen hei zu menger Rietser De Roby Mehlen, Parteipresident vun der adr, zu menger Rietser de Roy Reding, politesche Generalsekretär vun der adr an zu menger ganz lénkser de Jean Colombera, President vum Nordbezierk vum adr. Firwat Nordbezierk? Majo natierlech well mer, wa mer schonn an den Norde kommen, da wëlle mer och vun der Geleegenheet profitéieren, fir dee Mann hei sëtzen ze hunn, deen eis villäicht awer e bësselche méi eppes kann iwwert den Norden verzielen. Mer hunn eis virgeholl, nei Weeër ze goen. Roby Mehlen, déi éischt Fro, déi sech do opdrängt, Firwat mécht een do? D'adr ass elo déi éischt, déi probéiert, hir eegen Emissioun, Televisiounsemissioun ze maachen. Firwat geet een dee Wee? Mir liewen an enger mediatiséierter Welt. Dat heescht, et geet net duer, datt een eng gutt Politik mécht. A mir mierken dat ganz gutt, och an der Chamber. Et muss een déi Politik och bis bei d'Bierger bréngen. An dat ass hei zu Lëtzebuerg extrem schwéier, vill méi schwéier, géif ech soen, wéi an anere Länner. Wann een d'Strukture kuckt vun iser Presselandschaft, da gesäit een, datt déi meescht Presseorganer iergendenger vun deenen traditionelle Parteien nostinn an datt een dann als eng méi jonk Partei, déi déi Faveur net huet, et immens schwéier huet, mat sengen Informatiounen bis un d'Leit ze kommen. Dofir hu mir als eng vun de Conclusiounen aus dem leschte Wahlresultat gezunn, datt mer iwwer déi Aarbecht, déi mer an der Chamber maachen, déi mer och weidermaachen, déi mer, mengen ech, och gutt maachen, probéieren, is Iddien iwwer nei Weeër un d'Leit erunzedroen. An ech denken, datt dat hei e ganze gudde Wee ass an datt dat och derzou féiert, datt d'Leit eng aner Perceptioun vun is kréien, datt datt se gesinn, datt mer gutt Iddien hunn, datt mir capabel sinn, dat Land hei weiderzebréngen, datt mer capabel sinn, och eppes ze bewegen an der Politik, datt mer capabel sinn, esouguer eng Kéier Verantwortung ze iwwerhuelen an wierklech eppes hei an deem Land ze veränneren. Mä ass et dann normal, Roy Reding, datt een an engem Land, wou jo awer Milliounen u sech ausgi ginn fir Pressehëllef, wou mer virun 10 Joer den Dram gedreemt hunn mam Mediegesetz 1993, datt mer emol endlech elo Pressepluralismus, dee richtege kriten, ginn déi Suen dann, déi Milliounen, déi an d'Pressehëllef gestach ginn, zur Fënster erausgehäit, oder wéi muss een dat gesinn? Bah, net méi spéit wéi gëschter hat ech do e gutt Beispill. D'Pressehëllef gëtt bezuelt op d'Zuel vu Säiten, déi produzéiert ginn. Dat heescht ganz konkret, een deen haut eng Zeitung erausgëtt, huet Intérêt drun, fir einfach international Communiquéen oder Sportbäilagen oder Kulturbäilagen oder Gott weess wat am Ausland ze knäipen an ze drécken. Dat heescht, eis Pressehëllef, wéi mir se zu Lëtzebuerg hunn, wéi dës Regierung se op d'Bee gesat huet, ass einfach eng Subventioun vu Pabeierverschwendung. Et ass awer net eng Ënnerstëtzung vun enger fräier an onofhängeger Press. Ech ginn dem Roby do ganz Recht, wann e seet, All déi Presseorganer, déi mer hu si parteigebonnen. Een eenzegt kuerzt Beispill, TNS Ilres, leschte Juni, d'Ëmfro hei am Norden, war d'ADR déi zweetstäerkst Partei, no der csv, virun der LSAP, virun deene Gréngen, virun der DP. Dat ass e Fakt, deen an der Press einfach net zum Droe komm ass, deen op rtl net ernimmt ginn ass an deen am Tageblatt ënnergaangen ass. Wa mer schonn, ganz kuerz, Jean Colombera, vill Problemer heiansdo hunn, fir op nationalem Plang e Message ze verbreeden. Wéi geet et Iech op klengem Bezierksniveau, wann Der keng Chance hutt fir an der nationaler Press opzedauchen? Wat sinn Är Moyenen, wéi Der do probéiert einfach dat ze ëmgoen? Mir hu gesinn, déi lescht 5 Bezierkskongresser am Norden, do war et esou, datt no der Wahlen, do koum dann ee Journalist vun enger Zeitung, déi huet dann en Artikel geschriwwen, et war den eenzege Journalist, et war keen aneren do. An mir hu gesinn, datt virun de Wahlen, dann een, zwee Joer virun der Wahlen, do geet et scho méi lues, do kënnt kee méi. Dat heescht, mir hunn absolut guer keng Chance, fir eis do ze proliferéieren. Wa mer eppes kënne maachen, da muss mer entweder duerch Reklammen an enger auslännescher Zeitung, muss mer eis do selbst finanzéieren an do versichen, de Message ze iwwerbréngen. Anerefalls muss mer vun Dier zu Dier renne mat engem Ziedel. DIN A4 Blat dann eis do verkafen. Déi gutt al Manéier. Voilà. Ech hätt elo vläicht eng Fro heibannen un Iech, Ween 6 Meter héich ka sprangen oder ween 6 Meter iwwer eng Mauer ka klammen? Roy Reding, 6 Meter iwwer eng Mauer klammen, wéi mer dat elo rezent am Prisong haten, mir kënnen et also net. Dir hutt och elo net de Fanger an d'Luucht gestreckt. Wat ass vun där Versioun do ze halen, datt een do einfach iwwer 6 Mauer, Meter héich Mauere ka klammen, sprangen? Ech menge wann déi Emissioun hei op Antenn geet, da weess ee vläicht méi, well tëscht deem Zäitpunkt wou mer hei ophuelen an deem Zäitpunkt wou ausgestraalt gëtt, eng Commission parlementaire sech doriwwer e Bild mécht. Huet de Minister gelugen, huet e wëssentlech gelugen? Datt en d'Onwourecht gesot huet, schéngt festzestoen. Mee wesentlech ass jo dee ganzen Echec vum Justizminister an deem doten Dossier. Wann ee kuckt, wéi vill mat Droge gehandelt gëtt an deem Prisong, wéi veruerteelt Prisonéier do kënne fräi GSMe benotzen, wéi Mannerjäreger dobanne sëtzen, obwuel jo scho seit engem Joerzéngt op dee Mësstand higewise gëtt, och vun Amnesty op internationalem Niveau, an da geschitt nach ëmmer näischt. Do ass fir mech den eigentleche Skandal. Vill méi, datt ee fortleeft, dat kann ëmmer erëm virkommen, an och nach méi, wéi datt do Lige verbreet gëtt. De Minister Frieden huet gelunn. Roby Mehlen, Muss de Minister Frieden säin Hutt huelen? Mir hate schonn eng Kéier eng Situatioun, wou en CSV-Justizminister gesot huet, do war ee fortgelaf, wann doduerch e Mënsch zu Schued kënnt, dann demissionéieren ech. En hat en Engagement geholl, do ass e Mënsch ëmbruet ginn, ech weess net, ob et 100 Meter déisäit der lëtzebuergescher Grenz war, Dat war awer du, et war jo an Däitschland, do huet et den Här net méi betraff. An esou ass dat ëmmer an engem Wa mer jo Land. all Kéier awer géiwe wann eppes geschitt, d'Demissioun vun engem Minister froen, hätte mer mä vläicht keng Regierung méi. Nee, an dësem, an Mee deem ass Fall den, hei. soe mer, ass de Problem, ass de Problem Prisong Nee, dann? en ass strukturell an, an e gëtt vun der csv, déi jo awer schonn zënter laangem dee Ministère do huet, Ëmmer erëm verschleeft. An et gëtt, wéi an a ganz ville Politikfelder, un der Oberfläch gedoktert, gëtt hei e bësse gepiddelt an do e bësse gepiddelt. Mir hunn e strukturelle Problem am Strofvollzuch. An ech géing esouguer esou wäit goen, mir hunn e mëttelalterleche Strofvollzuch hei, wou einfach nëmmen agespaart gëtt, wou wou iwwerhaapt net op d'Resozialiséierung gekuckt gëtt. Dat ass awer elo nach en aneren Thema. Mee eise Prisong ass iwwerbevëlkert. Mir schwätze schonn ech weess net wéi vill Jar vun engem neie Prisong, e steet iwwerhaapt nach op kenger Lëscht vun der Regierung vun de Bauprojeten, geschweis dann, datt eng Plaz fonnt wär, wou sollt hikommen. Dir Wat hutt elo maache mer denn? d'Iwwerpopulatioun ugeschwat. Meng Fro ass awer dann, et gëtt jo geschwat, fir d'Iwwerpopulatioun Meeschter ze ginn. Et gëtt zum Beispill en Untersuchungsgefängnis gefrot, de Centre de rétention, dee soll jo mol eng Kéier gebaut ginn, soudatt déi Situatioun am Prisong sech dee Moment soll entspanen. Geet dat dann duer, wann de Roby Mehlen elo seet, et si strukturell Problemer do? Da geet jo en Untersuchungsgefängnis respektiv e Centre de rétention net duer, fir déi strukturell Problemer ze léisen.